Ia, maleifua mai i fanuga lelei, ia o lenei foi aso fou, le aso Lulu, ia pei ona faagasolo ai pea feau ma galuega o lenei vaiaso. Ia manatu foi o lea ua nofo fale i aai o finagalo le feau o le talalelei, pei ona tapenaina e le susuga i le faafeagaiga, ia le susuga Clay Tofilau, ia o le EFKS i Savaiatai. Ia ua tatou faalogologo foi ma le totoa i le feau o le talalelei e pei ona tuuina mai, ia e taosoina ai lo outou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia a o tatou sauni atu mo le tagofia o feau ma galuega o le aso. Aemaise foi o talosaga molia, ia e faapea lava ona nonomanu ai i le Atua, ia aua lenei aso i ona fuafuaga uma. Ia tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mau tele i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia aua le feagai ai pea i le tofi ma tiute a o le ola valaauina foi, ia aua le Atua ma lona finagalo. Ia, ae fiafia lava e toe faatalofa ma faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu, ia i lenei foi taeao fou, ia lea foi ua tatou alafai mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manatu foi, ia e muamua lava ona faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia i le au faigaluega totofi a le Atua ma outou faletua i so o se fatafaitaulaga, ia ua faapea ona alafai mai i fanuga matagofie o lenei taeao. Ia e le gata i lea, ia o le loaloa o si o tatou atunuu, tupu ma ee, ia aemaise foi ia o lo tatou atunuu atoa e le gata i Samoa nei, ia ae faapea foi i atunuu e mamao. Faatalofa atu, faafeiloai atu ia i lenei taeao matagofie. Faatalofa foi ia i le tapuaiga a le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, aemaise le tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai, ia ma sui mamalu o le Palemene. Ia a o feagai ai foi i lenei vaitau, ia ma le lipoiina o upufai, ia aua le manuia o le tatou atunuu. Faatalofa i le Faamasinoga, ia i lau Afioga i le Faamasino Sili, ia aemaise o alii ma tamaitai Faamasino, ia aemaise o le loaloa, ia o le Ofisa o Faamasinoga, ia i la outou foi pitolaau o lo o faapea ona feagai ai. Faatalofa i Faauluuluga o Matagaluega eseese i totonu o lo tatou Malo, mai lava i Faauluuluga, Pulega, ia seia oo lava i le lautele o le atunuu, ia o lo o faapea ona galulue, ia aua le tautuaina o lo tatou atunuu i so o se faiva, ia ma so o se tiute. Le mafai foi ona faagaloina, ia le sao o nai kamupani, ia pisinisi tumaoti, ia aemaise le loaloa o lo tatou atunuu o lo o faapea ona galulue togi le maa, ia aua le tautuaina o lo tatou atunuu. Faatalofa ma faafeiloai atu. Faatalofa foi ia i paaga uma a le tatou televise, televise a lou aiga, ia o lo o faapea ona mafuta mai e le gata i Samoa nei, ia o atunuu e mamao, ia matou te faatalofa ma ofo alofa atu ia i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei foi taeao fou. Ia o le aso ua faaopoopo i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia o tatou o i ai i lenei foi lalolagi e le tumau. Ia, faatalofa i kamupani, aemaise foi ia o nai kamupani o lo o faapea ona lagolagoina lenei faamoemoe, ia o le Talofa Samoa i taeao taitasi, ia o le kamupani a Hanas Limited, ia faapea foi ma le kamupani a le Uncle Johnny, ia o lo o faapea lava ona tuuina mai lo latou tauau, ia aua le mafai ai ona auina atu tuusao ia lenei foi faasalalauga o le Talofa Samoa i taeao taitasi, ia aua foi le maimoaga a si o tatou atunuu. Maleifua mai, fanuga lelei, malo le soifua, ia malo foi le pale. Ia o faatalofa i le Matagaluega o Vaaitau, ia e tusa foi o le latou galuega, i latou sa faapea ona galulue i le po anapo, ia lea foi o le a sauni e tuua galuega, ia malo le tau, malo le onosai, ia manuia ia se malologa filemu i lenei aso. Manatu, ia o le a fai sina tatou faafiafiaga lea, a toe taliu mai, ia ona faaauau lea o le tatou Talofa Samoa mo lenei taeao. Ia, aua se patipati mo matai. Ia. paia ma mamalu o le aso, o lea o le a ou pese atu ai. Osi le faafofoga. Tama. E mitamita lava lo ta agaga ona o le tele o faamanuiaga ua mafai ona matou. Ia, i le toe taliu mai o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, i lenei foi vaega o le taeao lea ua 3 minute ua tea ai nei le itula e 7. Ia, faatalofa atu Taumate, malo le alausu i lenei foi vaega o le taeao. Soifua manuia Tagaloa i lenei taeao. Lau Susuga i le Taitai, faamalulu atu ua fai sina tuai mai i lenei taeao. Sa ou alu atu i tai i le Ofisa o le Vaitau. Ia. E aumai le tala i le tau aua le nofo silafia o si o tatou atunuu i lenei aso. Ia, a o sauni atu ai i feau ma galuega o lenei aso. Ia, o le faamatalaga lea o le tau i le aso 16 o Fepuari 2022. Faamalosia fautuaga o timuga mamafa o le peau mama o le ea o lo o taoto i Saute i Sasae mai atumotu o Manua ma o se vaega o feataiaiga o savili ma timuga e fesootai ai o lo o taoto lava o lo o taoto lata mai i matu o le atunuu. E faamoemoe o le a aafia laufanua uma i timuga mamafa, uila ma faititili faapea savili e to faatautao mai i le po a nanei. O lea ua faamalosia le fautuaga o timuga mamafa mo laufanua uma o suiga o le tau o lo o agai malie mai. Mo le aso, e matele ina ufitia se vaega o le lagi e ao ma o le a faasolo ina faatupe timu mai le aoauli i nofoaga maualuluga ma mapoepoe. Aafiaga e ono aliae mai mo le atunuu. E mamafa timuga ma faatautau savili puaoa ma masese auala i nofoaga maualuluga ma e lolovaia nofoaga i tafaala. Ia, lona uiga e faamalosia lava ia timuga mamafa. O lea e sau le lapataiga, timuga mamafa mo nanei. Ia, mo lenei aso atoa. Ia, mo lenei aso atoa. E tapena atu ai. Ia, mo le nofo silafia e si o tatou atunuu. Ia, e lona uiga e masese foi auala. Ia. Taua. Ia mo le faititili. Ia, ma to faatautau ia le ia timu. Ia, lona uiga e i ai foi ia eleele e ola aafia i sologa. Lona uiga e tatau lava ona nofo sauni ai si o tatou atunuu i lea vaega. Ia, aua pei o lenei vaitaimi ua fai si umi o timu. Ioe. Ia, o le faaeteetegata foi lena o eleele solo. Ioe. Aua ia tatou faia ia o le upu foi lea lata mai, ua ila le palapala. Ia, so se taimi lava la e tatau lava ona nofo uta i ai, aemaise lava nofoaga ia tai pei o le agai atu lea i le itu i Sasae. Le itu i Maa, ia, o lo o i ai nai tulaga foi ia o mauga e tu ai tafatafa o le aualatele. Ia, a o se tuualalo foi lea a le tatou polokalame e faamanatu pea, ia, ma faapea lava ona taulogologo le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapea ona agai mai i Sasae, ia, agai mai i Apia nei, ia, se i tautuana e silasila totoa, ia, i le agaiga o lenei aso i feau ma galuega o le a feagai ai. Faatasi ai foi ma, ia, o le fautuaga lautele lava mo le atunuu atoa, e le gata o lea itu, ia, aemaise foi le agai mai i luga i Tiavi, le agai mai o i Sisifo i le Aana, ia, aemaise foi o i Aleisa, nofoaga uma nei, ia, o le tausiga lava o le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, e le gata foi i nei, a o le motu tele i Salafai. I latou foi o lo o tapena mo ni faigamalaga mamao foi lea, ia, e ao lava ona tapenapena lelei ina ia faapea ona taunuu i le manuia ia tapenaga aemaise o fuafuaga ma faigamalaga. E talitonu mai ia matou i Salafai. Ia, aua e leai ni eleele solo e ona solo. Aua e laugatasi lava le auala. Ia, e le o pei ola o tatou i Tumua nei, ia, e pei ona e saunoa, e i ai ia auala e oso tonu ai lava i autafa o le mauga. Ia, e faaeteetegata la ia tulaga ia. Ia, pei ona aumai le lapataiga o le Ofisa Vaitau, ia, ma le nofo silafia o le tatou atunuu, ma tapenapena ai. Ia, aua o lea e maua atu o Niu Sila la e aafia i le, le afa lea e aafia ai Niu Sila. Sa Ua aafia po o Ia, ua aafia i le, na amata mai i le Aso Sa. Amata mai le Aso Sa. Ia, ou te iloa lenei taimi ia, ua amata ona fati si alii. Ia. Ae sa vaaia foi i luga o upega tafailagi nisi o ata. Ia, e fai sina malosi o le afa. O le luga o le motu i Matu la e, o Niu Sila la e aafia. E le o aafia i lalo i Wellington ma Christchurch ma, a o luga i Aukilani i luga o le motu i Matu, ia, o le motu lena o Niu Sila o lo o tele ina afaina ona o le afā lea. Ia, faatalofa atu i nai fanau aoga. Ia. Na latou foi ua sauni mai i aoga i lenei taeao, ia vaai lelei. O lenei vaiaso o lea tatou te i ai lava i le tapenaga o potu aoga, faasauniuni foi mo le la vaiaso i le amatalia o aoga. Ia po o lea e faaauau mai lava aoga mai meaaoga na tuua mai le la vaiaso. E pei ona tatou i ai i le lockdown, ia sa i ai lava ia, sa i ai le faiga lea sa fai e le Matagaluega, ia e omai ia matua e pikiina atu ia meaaoga a alo ma fanau. Ia o lona uiga, ia o lea e i ai foi le avanoa e mafai ona faagasolo ai aoga i lenei vaiaso. Ia ae pei ua ta masani lava, o le vaiaso muamua lava ia o aoga, ia ua na o le faamamaina o le lotoa, ia faamama ia potu aoga. Ia ae ou te iloa lenei vaitau ia ua e le o toe tupu lena mea, ia aua o lea ua i ai foi ia tausi fanua o aoga taitasi. Ia. Ia e le o toe i ai se mamafa e ave i nai fanau aoga. Ia pau lava le mea lea i fanau aoga na o le in and out potu aoga. Ia. Ia ma faalogo i faiaoga. Taua le faamanatu, ia aemaise foi faatalofa atu i matua. Ioe. Ia aemaise foi o lo o tapena ia fanau aoga mo aoga. Ia o mea masani lava e faamanatu. Ia o le, ia aua o le taimi lenei tama sasao ia faatoa usu. Ia o le lunch box lava. Ia ae lelei lava le ave i ai o mea mea meaai lelei. Paleni. Paleni lelei ma le ma le soifua maloloina o alo ma fanau. Ia aua o le ituaiga meaai foi lele e tagi mai ai le tamaitiiti, ia o le meaai sumalie. Faataitai ia Tapuala. E ana sau ananafi Tapuala ma le salaki fala. Salaki fala. E, leaga ma le sioki. Ia. Ia, ua tausi soifua maloloina. Ia, taua tele, ia, mo le tapenaga a nai matua i lenei taeao. Ia, ae o le tulaga masani lava i latou foi o lo o faapea ona sauni e omai i le pasi. Ia, ua tatau ona i luga o le pasi i le taimi lenei. Aua pei lava aoga e amata i le afa o le 8. Afa o le 8. Ia, aoga uma a le Malo, o aoga foi a le Ekalesia. E faatalofa atu i le Matagaluega o Aoga, ia, i le Tamaitai Pule Sili, ia, aemaise o le Pulega, ia, ma le aufaigaluega uma o lo o galulue i totonu o Malifa. O lo o galulue pea ia faiaoga mo le tapenaga o meaaoga a le fanau. Ia, aua pei ua manaia foi lea faiga ua fai i lenei vaitau. O le tapena lelei o a latou meaaoga, ia ona o lea i le fale e ave fai i le fale. Ia, tusa la lea ua vaai e le matua lana ia lava tama, ma le faatinoga o meaaoga. Ia, o le tasi lea itu taua, se faiaoga tasi foi le matua ia. Ioe. O nai fuafuaga o lenei vaiaso, i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, pei ona i ai le osigafeagaiga foi a le Ekalesia i Letogo, ia, ma le Susuga ia Aulatifa Leuluaialii ma le faletua ia Taugutala, ia, o le a osifeagaiga ma le Ekalesia i Letogo i le Aso Faraile nei. Ia, manuia tele faamoemoega i lau Susuga i le Faifeau ma le faletua, ia, maua foi le mafanafana aua le valaauina ua valaauina ai oulua e le Ekalesia. Ia, o le vaiaso foi nei lea e faataunuuina ai le sei a le Vodafone. Le latou 100,000 lea sa pe sa postpone mai le lua vaiaso talu ai. Ia, o le Aso Faraile nei lea e faamoemoe e fai ai le sei. O lo ua maua le toalima. Maua le toalima e fai le sei. Ia, a o le Aso Faraile nei le maua foi le tusi valaulia o tatou alaata. Ia manatua foi o lea e faipaaga le tatou alaata ma le Vodafone. Ia, o le Aso Faraile nei i Taumeasina. Taumeasina, o le a le taimi? Ia, o le afiafi. Fetau le maua. Ia, manaia. Ia, ua oe a ia o Taumeasina. Ia, o nai fuafuaga na lenei vaiaso, o lea e faaauau lava le fono a le Komiti o Tupe i lenei aso, ia. Ia, manatu o le a fai se tatou malologa, se tatou faafiafiaga, ia, vasai ai foi foe, a toe taliu mai, ia, ona toe faaauau lea o le tatou Talofa Samoa. Amen. Thank you. faafiafiaga, ia, e faanofo filemuina ai le taeao i lou alafai mai i fanuga lelei. Ia, ae faatalofa foi ia i latou o na faatoa maua mai, ia, le tatou Talofa Samoa. Ia, malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou. Ia, manatu o le tatou Koviti o lo o faaauau pea le tulaga e pei ona i ai le Koviti, ia, molimauina foi i le aso ananafi, ia, lea na faapea ona faatautaia ai ia tui mo Minisita ma Faipule. E, sa faatino i tai i le I le Maota Fono. Ia, lea sa malolo loa le Fono, ia agai loa mo le faatinoga. Ia, o lea foi faamoemoe. Ia, a o le tui foi la ua avanoa mo tatou uma. Tatou uma, ioe. Ia, e alagatatau lava le fai o tatou tui. Ia. Ia, ua, o la ua manino lava le mata o le vai. A le faia tui, e le mafai ona agai i fafo. Pe a i ai se fuafuaga e fia agai i atunuu mamao. Le tui. Ia, fai atu, e ua tatau lava ona fai le tui. Ia. E pe po o le tui muamua po o le tui lona lua, ia ma le tui lona tolu. Ia aua o atunuu i fafo, ia la ua tapa le pepa tui. Tapa le Pe pepa ua tui. taua atu le pepa tui i lo le passport. Ah. Aua o la foi ua silafia e fafo o lea ua faatino uma tui nei e tolu. Ua oo mai fesoasoani i inei. Ia o le taua lena o le fai o tatou tui. O nofoaga o lo o faatino ai a tatou tui, ia o uta i le maota gasegase i luga, faafesagai ma le le faleoloa foi lena o taalo le ia o i le WHO, ia o tua o le fale o turisi, ia o le tai i le ofisa o leoleo fou foi lea i tai Matagi Matagi Alalua. Alalua. Ia ou te iloa foi o ma nisi o falemai faaitumalo. Ia, Ua faatino ai. Ia, masalo ai ua oo atu foi le tautua a le Matagaluega i tua ia mo nai o tatou tagata ia tau malaga mamao mai i tua ma Mo tele ia, e Salafai. E le o mautinoa. Ou te le o mautinoa ae fai atu i lo po ua oo atu foi le tautua Matagaluega. Ia o Savaii, ia, ou te iloa o Tuasivi. Lea ua faatino ai ia tui puipui. Ia afai e le i faia lou tui, ia lelei le susu ane e fai le tui, fesoasoani foi i tatou Malo, aemaise foi si o tatou atunuu, le malupuipuia. Ia malupuipuia lava si o tatou atunuu. O lea e le i sao ai tua le faamai. Ia, ae e i ai lava le taimi e ono sao ai tua le faamai. Ia, a ua nofo tapena si o tatou atunuu, o lea e tele lava le avanoa. Tele lava le avanoa o lo o tuu mai ia i tatou. O le isi mea, ia, e le o se tui e tau totogia le Ia le tui. Le tui. O le tui o lo o fuafua mai i nai atunuu o lo o fesoasoani mai i si o tatou atunuu. Ia, aemaise lava ia malupuipuia si o tatou atunuu. Ia faapea ona ia tatou fanau. O le taua lea o le tapenaga a le Malo, ia aemaise foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, tapena e latou le tui, ae o atu tatou e faatino, ina ia faapea ona saogalemu le tatou atunuu, ia, mai nei faamai. O le Koviti lava ia, ia, o lau talifofoga, ua tau ua masani lava le tatou atunuu, so se mea lava ta te alu i ai, o faataua e le tatou atunuu le tulaga o le o le talifofoga. O le manaia lena. O le lelei lena, ona o le tulaga, ia e le gata o le faamai, ia o le pefu. Pefu. E i ai taimi e pefu ai, ia o lo o faapea lava ona fifilemu le tatou atunuu ma saogalemu, ia i le talifofoga o le tausiga o le va, ia faatasi ai la ma le vailaau lea e tatafi ai ou aao, so o se taimi lava e te taamilo ai i totonu o le faleoloa, e tatau lava ona e agai mai loa i le faitotoa lea o le a e ulufafo, ia vaai le toeaina po o le tama la e tu ai i ina i le faitotoa, ia sanitizer, ia e tatafi ai ou aao, ia ae te le i agai ese mai totonu o le faleoloa. Ia ma le tausiga o le va. O lau pepa tui, o mea uma na. Ia, tautua le pepa tui. O mea uma na, aua o le taimi lea na tatou lockdown ai, na matuai faataua ai na le pepa tui, e le gata o faleoloa, ia, aemaise foi o le tulaga i falemai. Ia, ma so o se mea lava e te agai i ai, tapa lava lou pepa tui. Ia, manatua le pepa tui, pei ona saunoa le Susuga ia Fata, ia, ona, aua o lea e sau le pepa vaivai foi lea. Ia, e mafai ona faatamaia e le timu, pe a susu. Ia, e le gata foi i lea a palapala. Ia, ae i ai lava le auala, o auaunaga ia pei o lea ua ofo mai foi e le Hanas. A, le mafai ona faamalo ai le papatui, ia ona fai loa le tautauti, e mafai ona tautau i, e te alu lava ma asoaina, a, ia, pei lava o le se ID foi lea, a, alu atu lava faaali, ia, alu tonu, ia, faatasi ai la ma le talifofoga, ia ma le tafi o aao, ia, uma upu, saogalemu le tatou atunuu, a, tausisi loa la ma le va, ia, manaia loa. Ia, faatalofa atu i uo ma paaga i le tatou alaata, ia o maua mai ia tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi. Ia, o lea e molimauina atu foi o i ai nisi o latou ua momoli mai o latou alofaaga mai atunuu e mamao, ia, pei o Tagilima Tanielu, ia, taeao manuia EFKS TV, manuia galuega o le aso, faamanuia le Atua i le feagai ai feau ma galuega, faiva alofilima o lenei vaiaso. Alofa atu, God bless, alofa atu Tagilima Tanielu, ia, o Peka, e lelei le Alii i aso uma. Amene. Manuia le aso i lua susuga. God bless. Ia, o Molesi, Toeaina Molesi. Molesi Sagapolutele. O la e mafuta mai le toeaina mai o i Phoenix, Arizona, Arizona, i Amerika. A o lo o faapea foi ona momoli mai ona alofaaga i nai ona matua faaleagaga i Hawaii. A, ia, faatalofa atu i lau susuga i le tama, lau susuga e te mafuta mai ai taeao uma, ia, momoli atu alofaaga o le tatou polokalame, ia, manuia ma vaai le saogalemu. Vaai le saogalemu. Ia, faapea foi ma nai o tatou aiga i atunuu e mamao, afai o lena ua e sauni o le a e tuua le fale, ia, o le fautuaga lava a le tatou polokalame, ia, toe alu tasi lava toe taamilo mai le fale. A, se i vaai uma tulaga e pei ona i ai le tapenaga o lenei taeao, ia, o le ogaumu, te ua galo ona tape, ia, o le tipoti e alu i le uila, mea uma lava sa faapea ona faaaogaina i lau sauniga o lenei taeao, ia, tape uma ae te le i alu ese. Paipa, o le paipa, a. Ia, o le paipa. O le paipa. Ia, le auli, mai le auli. Ma le auli. Aua e auli lava le laei o Ioe. I taeao uma. Ia, vai te ua galo ona tape le palaka o le auli. Ia, aemaise foi o le o le charger o le telefoni. Ia, o le charger. Ia, o mea laiti na e faatamala ai. Ia. Ia, ae ona tupu mai ai ni faafitauli. O le taulogologo lena o le tatou polokalame, Talofa Samoa i taeao uma, o le saogalemu, e le gata i luga o auala tetele vave, ia, ae faapea foi o maota ma laoa, ia e le i tuua ia maota ma laoa e agai mai i galuega ma faiva o le a faasaga ai i lenei aso. A faapea foi sa tapena sau Malutai. Tala e le lapisi nei le taeao ma susunu, a. Ia e mautinoa o la ua pe le afi. Pe le afi. A, pe le afi. Ona o lea e suisui mai lava vaaiga le tau. Suisui vaaiga le tau. Aua ne i faamoemoe faapea, oi leai e faaalualu pea e i ai se taimi e timu ai. A, ia, o nai mea laiti lava na, ia, ne i te i ua e faapea e timu. Ia, ae te i ua taea le 12 e le timu ae sosolo le afi. Ae savili foi malosi. Ia, o nai tulaga faapena, ia, e, a o luga lava ia o le aualatele, ia, manatu faatalofa atu i le Matagaluega o Leoleo, Leoleo i le Komesina, ia, aemaise foi o le sui, ia, aemaise foi i latou uma o lo o faapea ona galulue ai aua le tausiga o le filemu o le tatou atunuu. Ia, manatu la ua i luga o le ala, ia, nai malu o le Malo, ia, pei lava foi ona matou tuualalo, ae agai atu loa ua pe molia o la e tiute ai le malu o le Malo, ia, o le malu, faaaoga le malu o le Malo, faaaoga le malu o le Malo. Ia, aua e i ai lava isi e, vaeane foi le taeao, ia, e i ai lava isi e le usitaia, fai lava le mea e finagalo i ai, ia, a o se tuualalo lea a le tatou polokalame, tatou galulue faatasi ina ia saogalemu lenei taeao, ia, a o alafai mai lo tatou atunuu, ia, e tapena mo le agai atu i feau ma galuega. Ia, o le taua lena o le i ai o nai alii ma tamaitai mamalu o le Malo. Ia. A, ia ua tatou vaai i lenei vaitau, o le matuai tele o le taavale afi. Tele. Ia, ua le gafatia e tatou moli faasino ala. Ia, ona faatonutonu ia, a. Ia. Ia, o le aoga lena o nai mamalu o le Malo, ia, e faatonutonu ia faigofie ona vave ona kilia le auala, ia ma oo mai nai o tatou tagata i galuega faapea foi fanau i aoga. Ia, o le fautuaga lena mo si o tatou atunuu, ia se i tagai ane, ia, e te oti i lou saosaoa, ia ae saogalemu i lou faautauta. Ia. Tatou te oo mai lava i lalo o le uati. A, ia, e tautuana, ia, afai o lea agai mai luga o auala tetele vave, fai le fusipau, vaai lou laisene i galo, ia, tuu le telefoni. Ia. Tuu telefoni tape lelei tuu i autafa, ia, ae na o le focus i luga o le four wheel o le taavale. O le isi mea taua o le tulaga foi lele o le o le sii o le pepe a la e ave le taavale. Ioe, o le O le sii o le pepe a la e ave le taavale. E taua ia o le tulaga lena e faaaoga le taavale pepe, ia e loka lelei ai le fusipau o le o le tamaitiiti po o le teneitiiti tua o le taavale. Ia ae alo oe e ave le taavale, ae aua ne i siia le tamaitiiti ma ave le taavale, aua tatou te le iloa lava mea e tutupu. E le gata o luga o le aualatele, ia ae faapea foi i le tulaga foi lele o le o atu paka tafatafa o le faleoloa ae o ae tiai tamaiti i totonu. Ia aua o nai mea laiti faapena e aumai ai le tatou silasila, ia a o mea e ono tutupu ai faalavelave. Ia, ae le gata foi i lea, o i latou o lo o nonofo i luga o puipui o le taavale, Ia. I tua o le keli o le taavale, ia aemaise lava ia tatou ia le aufaigaluega i galuega o kamuta ma mea faapena. Ia. Ia, e tele lava ona faatamala ia ma avea ai ma ala e tutupu ai ni faafitauli. E lelei lava le saofai lelei i lalo, saofai lelei i lalo ae aua le nofo i luga o le puipui, ia tatou te le iloa lava. O lenei vaitau o taumafai lava le fili e saili mai lona auala e faatamaia ai lo tatou ola. Ia, o nai fautuaga la mo le nofo silafia o si o tatou atunuu, ia, mo le saogalemu, ia, a o aga i feau ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu ia te i latou o feagai ma galuega, e le gata i le au kamuta, o le au inisinia, o le au palama, ia, ma i latou galuega faapena, ia, le au faifaiva, ia, le au fai maumaga, au fai faatoaga. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao. A lausu lenei taeao i feau ma galuega, ia, tautuana se malu taeao. Tautuana se malu taeao, ia, ae le i agai e faatino feau ma galuega o lenei aso. Vaai po o le a se meaai na totoe mai i le tausiga anapo, ia, toe faafaga, ia ma sina iputi, ia, uma le aso, ia, faasaga loa i feau ma galuega o lenei aso. Nisi o alofaaga ua taunuu mai, o alofaaga e aumai ia Era Kapa Ela Safari Tupe, ia, o lo o faapea ona faatalofa mai, ia, ma momoli mai ona alofaaga mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, o lo o mafuta mai i Maryland, ia, o la ua ta le 1 i le aoauli, o le aso Lua. Ia, faatalofa atu i le tatou polokalame, ia, i lenei foi taeao, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, faatalofa foi ia Avei Seu, o lo o faapea ona mafuta mai i Seattle, Amerika, ia, ua 25 minute tea ai le 10 i le taeao. Ia, momoli atu alofaaga o le tatou polokalame, ia, mo lenei foi aso i ona feau ma galuega o le a feagai ai. Faatalofa foi ia Fusipala Mose, ia, o lo o mafuta mai i Papatoetoe, ia, i Aukilani, Niu Sila. Ia, tautuana le saogalemu. Ia, vaai po ua uma ona fai tui, a ua uma, ia faafetai. Ia, ae afai e le i faia, ia agai e fai le tui, ia, aua e soifua maloloina lelei ai tatou uma, ne i te i ua vave matala mai ia feoaiga. Ia, faigofie lea ona e oso i le vaalele ma e sau e asi lou aiga i Samoa nei. Faatalofa atu i kamupani vaa i le motu tele i Salafai, ia ma nei i Mulifanua, Salelologa, i le vao o Salelologa ma Mulifanua, ia, i le alii kapiteni ma i latou o lo o galulue foi i luga o vaa o si o tatou atunuu, ia, aua le femalagaai o si o tatou atunuu i va o motu e lua. Ia, faatalofa atu ia te i latou, ia, o lea ou te iloa o lea ua taunuu mai le vaausu mai Salafai, ia faapea foi le vaausu atu nei i Tumua nei, ia, mo Salafai. Malo le soifua manuia, malo le galulue, ia, e le faigofie foi lo outou tiute, ia, aua le tau faasoasoaina lea o taavale afi, aemaise foi o nai o tatou tagata e femalagaai i va o motu e lua. Malo le alausu i lenei taeao, manuia feau ma galuega o le a feagai ma le alii kapiteni faapea foi le auvaa i galuega o lenei aso. Ia, afai foi o lena ua tapena le malu taeao a tama ma tina, ia, manaia foi ae tapena loa ma sii ae loa i luma e, a, ia, ae afai o lena ua uma ona palaka e tama ma tina le tipoti a lena e te le i ala, ia, manaia loa lou agai e tapena mai le iputi, a o le a fai atu se tatou faafiafiaga lea, ia, e faanofo filemuina ai lenei taeao. A toe taliu mai, ia, ona faaauau pea lea o le tatou Talofa Samoa. Usi mai le maimoa. 20 minute ona ta lea o le itula e 8 i lenei taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, afai o lena faatoa maua mai ia faasalalauga ma le tatou polokalame i lenei taeao, ia, faatalofa atu. Malo le soifua manuia, malo le alausi i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Afai o lena e le i vela le malu taeao, ia, le tina ma le ma le toeaina, ia, tautuana faavela lelei. Ia, o la e faatali mai le toeaina ma le loomatua i se malu taeao. Ia, afai o lena e pulou lava le afa, oi sole, se talofa e. Ia, o la e maua ai kokoesi ma suafai i luma o faleoloa, ia o tama vave lava na. Ia, a o tama foi na e vave ai ona tatou mama'i. Ae manaia lava le gaosi o tatou aao, ia e tofu lelei ai foi. O la e faatali mai si toeaina ma si loomatua i le koko alaisa lea e avatu o le taeao. Faapea o la e fai i le niu. Ae le iloa la ua alu le atoa i le faleoloa ua pepa susu. Ia ua mea na o la ua i ai i lenei vaitau. Ia ua i ai foi nai o tatou tagata, ia ua faatauina ia malu taeao i luma o faleoloa. E taua. Ia taua. Ia, taua tele. Taua mo i latou foi la le matua augatata e fai malu taeao. Ia, taua lena, ia vaai faalelei se malu taeao a le toeaina ma le lomatua i latou o lo o tapuai mai i maota ma laoa, ia ae le i agai mai i galuega o lenei aso. Ia, taua le faamanatu o le susuga taumate, aua foi le silafia e le mamalu, aemaise i latou ia e tausi matua. Ia, aua o le taimi lenei ua leva ona pao i tua i le tunoa, ia, i le tapenaga e pei ona masani ai. Ia, a la foi ia e, lau vaega foi ia, la ua musu mai e faigaluega, la ua vili le fanoi, ia, la ua tausi matua atu ai ma ia ia i ina. Ia, ae lelei, ia, tapenaga, ia, o le malu taeao lava, o le tama muamua lava lea e tatau ona lelei le amataga o le aso. Ia, taua tele mo le tapenaga. Ia, e faamalo foi ia i latou o lo o faapea ona fai le faiva o le tautuaina o nai o tatou matua tausi, totonu o aiga. Ia, e le faigofie la outou galuega o lo o faapea ona feagai ai. Ia, ae malo le onosai, malo foi le lavapapale. Ia, e le gata e uma loa ona fai le paoga o le taeao, ia, tapena loa le tausiga o le aoauli. Ia, a le o tai le sami, ia, o sina vaemoa mai le faleoloa. Ia, ae po o le agai foi i uta, agai i uta e aumai se, pe fafai mai se matagafulu, ia, e aumai e tapena ai le aoauli, ia, faatasi ai ma le afiafi. E le nofonofo loa foi i latou o lo o faapea ona faia lea tulaga. Taimi uma lava, ia, o le galuega e faifaipea i aso uma. E a tatou e agai mai e faigaluega i nei taulaga, ia ae a latou foi o lo o galulue i le tausiga o nai o tatou matua. Aua tatou te vaai i le taui. Aua tatou te vaai i le taui. E tapena mai lava e le toeaina ia le faamanuiaga mo oe. Ae aua tatou te faia ona o tatou naunau i le taui. Tatou faia ma le loto fiafia ma le loto alofa ia le tausiga o nai o tatou matua tausi. Faamalo atu foi i tamaitai sa, o tatou sa ma le latou foi galuega, ia ma o latou tiute, ia aua le tausiaina o nai o tatou tinā ma tamā matutua i Mapuifagalele. Ia, malo lava le tauatai i lenei taeao fou. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua faaopoopo le se aso i lo outou soifua ma so matou ola vaivai. Ia, aua feau ma galuega ua totofi ai tatou e le Atua. Ia, taua foi le faamanatu e pei ona saunoa i ai Taumate, ia ae lagona foi i lenei taimi, ia o lo o faapea lava ona sologa lelei mea uma, e le gata i tai nei i Apia, ia pei ona i ai foi le galuega o lo o feagai ai i lumafale o le Ioane Viliamu, agai i uta i Maluafou, ia na ona toe faamanatu atu i le tatou atunuu, afai e te fia agai mai i Tamaligi nei, ia e te agai mai i uta i Maluafou. Afai foi e te toe agai ese atu, ia e te agai foi i uta i Maluafou, ia ona e agai ai lea i au feau ma galuega o le aso, ia mo i latou e le i agai mai, a o lo o fuafua, ia e agai mai i Tamaligi. Faatalofa foi i le Komiti Tupe, ia, le latou foi galuega o lo o faapea ona fitaituga i ai, ia, aua foi ia le fonotaga o lo o faapea ona feagai i lenei taeao. Ioe, pei o Ia, le aemaise aso foi o lenei mulimuli. vaiaso. Ia, o fonotaga ia amataga o le tausaga, ia e fai lava sina umi. Ia, a le savali i le 4 aso, ia, po o le 3 aso. Ia, o nei la le aso lona tolu, o fonotaga a le Komiti. Ia faamalo atu ai i sui mamalu uma o le Komiti. Ia maua foi tala o lo o faataotolia le susuga i le Taitaifono o le Komiti o Tupe i mai o le tino. Ia alofa le Atua ia faafoisia lou malosi, ia aua tofi ma tiute ua valaauina ai oe le Ekalesia. Faamalo atu foi i sui mamalu uma o le Komiti o Tupe. Ia manuia tele ia fonotaga o lenei aso. O auaunaga a le tatou Ekalesia, pei ona i ai le Ioane Viliamu, ia maua avanoa. Afai o lea e tagai aua le ia se pisinisi, ia po o le faalauaiteleina foi o se company, ia maua le avanoa i le tatou Fogafaleono Ioane Viliamu. Ia o le susuga i le faifeau ia Aukuso ma le latou foi auaunaga i le Fale Lomotusi. Ia aemaise lava ia meaaoga tau le fanau, ia faapea foi ia Pelaue, ia Pelaue lanu, Pelau paepae, ia susu mai ma tala mai aao, maua uma lava i le tatou Fale Lomotusi. O le atinae, ia i uta i Malua, ia maua le suauu, maua le popo, maua le puluvili, ia e aoga mo togalauau, o togalaau, ia maua foi ia so se mea lava, o i popo mea faapena, Penu. Penu mo mea tolo. Ia, aemaise foi le tautua a le Aoga Tusiata, ia faapea foi ia le Malua Bible School, ia ma le latou foi tautua. O le aso ananafi, lea sa amatalia ai aoga a le Kolisi Faifeau Fata. Lea sa ae atu ai le tausaga muamua. Le aso ananafi, ia faamalo atu ia te outou, malo le alolofa lelei taeao, ia faamalo i le susuga i le Alii Pule, ia ma lona faletua, faapea foi le Sui Pule ma lona faletua, faapea le aiga faiaoga, ia faapea foi susuga i aoao mai lava i Faiuaso Lagolago, Maava Matua, ia ma Maava Lefua, malo le alausu i lenei taeao i feau ma galuega, amatalia foi ia le ola aotauina i lenei tausaga, e i ai le agalelei o le Atua i fuafuaga uma. E faatalofa i nai a tatou paaga o lo o faapea ona mafuta mai i atunuu e mamao, galuega faavaitaimi. Ia, malo le alausu i lenei foi taeao, manatu o le a o le a tapena, ia, mo le tagofia foi o feau ma galuega. Ia, ae le mafai lava ona faagaloina outou, ia, e le tatou polokalame i taeao taitasi, ia, aemaise o le tapuaiga a nai o tatou aiga, o nuu, ia, aemaise foi o Ekalesia o lo o faapea ona tui atu le mulipapaga, ia, ma tapuaia outou faiva. Ia, tautuana ma outou le saogalemu, ia, ae tautuana foi outou le galuega ma le avanoa ua tuuina atu, ia, aua foi le agai atu mo le sailiga manuia, ia, aua le tausiga o aiga, o nuu, ia, aemaise foi o Ekalesia. Afai lava e te silafia ua le atoatoa lou malosi, ia, mafai lava ona e faanoi, fai se tulaga e faanoi i le fomeni po o ai lava o lo o vaaia le tou vaega, o oe e le o atoa lou malosi, fia alu e vaai le fomai. Ia, o itu lelei na, ina ia sailiili malosi, ia, aua le faaauauina, aua e le faapea e uma le vaiaso lea. E fai si umi o le taimi o lo o faapea ona outou galulue ai. Ia, o le isi foi tuualalo, ia se i tautuana e fai faalelei outou laei. A silafia lava e malulu, ia, fai le laei e te iloa e te mafanafana ai. Ae a faapea foi ua alu alu le galuega ua vevela, ia, e mafai lava ona e aveese le ofu, ae ave uma pea ofu i le taavale. Ave uma pea, tapena uma pea tulaga e pei ona manaomia. Ia, aua tatou te le iloa lava mea tutupu, tatou te usu atu i le taeao, o la e susulu le la, ae le iloa pe oo i le aoauli ua timu. Ia, a o tapenaga na, ina ia tupu ae ni pefea, ia, o la e te lava tapena. Aua le faasausau. E le faia i totonu o le fale ia galuega e fai i fafo. Aua le faasausau. Aua ne i pei o tatou i Samoa e. Aua le faasausau. E te silafia e fai lava si mainiini o le tama. Ia, e moi e mafanafana, ia, ae la e folo mai tua le. Ioe. Faalogo lava ia i latou o lo o avatua fautuaga lelei, ia, aua le agaiga o le galuega o lo o faapea ona feagai ai. Mo i latou o lo o faapea ona faamanatuina i le aso o latou aso soifua, ia manuia tele outou aso soifua i le aso. Ia alofa le Atua ma toe faaopoopo nisi tausaga se tele, ia, aua le feagai ai i le ola valaauina, o le a le faiva ma le tiute ua tofia i ai oe, ia galue ma le faamaoni. E leai lava se mea sili i lo le faamaoni, ia, i le galuega ua faaaogaina i ai lou soifua ma le ola. Ia latou foi o lo o ufitia le ao pogisa ona o le malaga maliu ma le oti, ia faamafanafanaga ma faamaisega i le tatou polokalame le Talofa Samoa ia te outou. Ia tatou faatuatua pea i le Atua, o le Atua na ia aumai, ia o le Atua foi na ia toe aveese. Ia ua uma ona tapena e le Atua lo tatou nofoaga. Ua uma ona tapena e le Atua le Malo tatou te agai atu ai, a ia tatou faatuatua ma faamanuiaina pea lona suafa paia. Ia au ia tatou i ai faigata ona o malaga le maliu ma le oti. O lea e momoli atu ai ia faamaisega i le faletua, ia ona o le valaau paia a le Atua i le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le faifeau ia Nutulaelae, ia faapea foi le Ekalesia i Samusu, ia maua pea ia faamafanafanaga ona o le toesea foi o le susuga i le faifeau ona o le malaga maliu ma le oti. Ia faapea foi latou o lo o maua i faanoanoaga e le gata i Samoa nei, faapea foi atunuu e mamao, aiga ua vaivasa ona o faamai i lenei vaitau, ia maua ia faamaisega ma faamafanafanaga a o tatou i ai i lenei vaitau. O alofaaga momoli mai, ia, mai ia Aveiseu, ia, o lo o faatalofa mai i le tatou polokalame o lenei vaega o le taeao. Ia, o lo o fia momoli mai ona alofaaga i matua ma aiga i Tafatafa ma Vaovai i Falealili, ia, o Musumusu ma Salimu i Fagaloa. Ia, faapea foi Nuuuli i Amerika Samoa, ia, o alofaaga o lo o faapea ona momoli mai i Seattle i Amerika. I le taimi la lenei o la ua tea laitiiti lava le afa o le 10 i le taeao. Ia, momoli atu foi alofaaga o le tatou polokalame pe afai o lena e te mafuta mai pea. Ia, manuia lenei aso i ona feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai. Ia, le momoli mai foi ia alofaaga mai ia Tauasu Tuputala, Talofa Samoa, mai Aukilani, malo le soifua manuia Tauasu. Ia, o Mariana Masina, manaia lava meaai Samoa e manogi. Sofai Vaisalo i le taeao, a ea lua susuga momoli atu nai ou aiga i Samoa. Ia, momoli mai alofaaga Mariana. Ia, faafetai foi mo le Vaisalo, o le a faatalitali, ia, mo le Vaisalo ma le suafai. Ia, malo le soifua manuia. O Lemao Tautumua, ia, alofaaga mai Ausetalia i Brisbane. Ia, ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 5 i le taeao. Ia, faatalofa atu ai i lau susuga i lenei taeao, malo le mafuta mai. Ia, faafetai foi le tatalo, o lo o manuia i matou nei i Samoa, manuia foi si o tatou atunuu. Ia, manuia amata mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai o Ekalesia, o nuu, o aiga, se oo lava i ona tagata, manuia si o tatou atunuu. Malo lava, faafetai tatalo. Faatalofa atu ia Manono ma Apolima. Ia, e le mafai lava ona faagaloina ia nai o tatou uso i Manono ma Apolima. Ia, afai foi o lena ua alausu e tapena ia galuega ma feau o lenei taeao, ia, afai e te agai i le sami, ia, tautuana lou saogalemu. Afai foi e te agai i uta i le vao, ia, o tulaga uma lava faapena, aua e i ai latou o lo o faapea ona agai i le sami e fagota. E le faigofie. E le faigofie le alausu, ia, ma le tapenaga o lo o faapea ona tapena ai. A ia faatalofa i le susuga ia Amosa ma le faletua, ia, ma le Ekalesia i Apolimatai. Ia, faapea foi susuga i faafeagaiga ma o latou faletua ma Ekalesia o lo o faapea ona nopiai i Manono Tai. Ia, ae faapea foi Tumua nei, ia, ma Puleono i Salafai. Ia, o fea lava le tafa o lenei atunuu o lo o e maua mai ai le EFKS TV, aemaise foi o le auaunaga, ia, a le televise a lou aiga. Ia, toe faatalofa atu i lenei taeao. Faatalofa. Ia, saunoa. Faatalofa i si o matou Matagaluega i Faasaleleaga. Ia, o le vaiaso nei, o le aso a taeao lea o le a faataunuu ai foi le tofiga Matagaluega, ia, i pulega e fa. Ia, malo le tauatai i lenei taeao. Faatalofa atu ai i susuga i toeaiina, faletua o pulega taitasi, ia faapea foi susuga i faafeagaiga. Faatalofa atu ai i le susuga i le toeaina faatonu ia Leaso Tupai, ia, ma le faletua, ia faapea foi ia tiakono, ia, ma ekalesia taitasi, tagata lotu o le tatou Matagaluega. Ia, malo le soifua manuia, manuia ia le feagai ai ma le tofiga i le aso a taeao. Ia, matou tapuai atu foi Tumua nei ona o galuega, ia, se taimi tatou toe feiloai, ia, ia i ai le agalelei o le Atua i feau ma galuega o lenei aso, ia faapea foi le gasologa o lenei vaiaso. Ia, tapenaga aoga a le Ekalesia, ia e faatalofa atu, faatalofa i lau susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le aoga o Matata Eseese, motu tele i Salafai, Salelologa, lau susuga Matagafou, ia faapea foi le paia o le nofo a faiaoga, ia ma le laumua. Faatalofa atu, manatu o lea ua agai mo le amatalia o feau ma galuega o lenei tausaga, ia manuia tele lo outou alofaiva. Faatalofa foi i le susuga i le faifeau, le susuga ia Setefano, ia ma le faletua, aemaise foi o le aiga faiaoga, ia ma le laumua o Tuasivi. Faatalofa atu i lenei taeao fou, manuia ia laasaga o le a feagai ai i lenei aso ma lenei foi tausaga. Faatalofa ia le susuga i le faifeau ia Posese, ia ma le aiga faiaoga i le aoga a le Ekalesia i Nuausala, Kolisi i Nuausala. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi i le faletua ia Malua, ia Latu, ia ma le Kolisi o le Teine o Pauta, ia ma le latou foi tautua. Ia o le Kolisi o Maluga Fou, o ai foi le igoa o si pule Lasi. Lasi. Ia faapea foi susuga i faifeau ma susuga i faletua, ia faapea foi alii ma tamaitai faiaoga o nopiai i totonu o le Kolisi o Maluga Fou, ia aua le aoaoina o fanau a si o tatou atunuu. Ia manuia tele feau ma galuega i lenei aso, aua le soona amatamata lemu. Faatalofa foi i le laumua o le Pulouapa ia i Leonemoega Fou, ia o le aiga faiaoga, ia aemaise foi o le laumua atoa. Ia manuia ia feau ma galuega o le a feagai ai. Ia manatu ona o le tatou taimi, ia ae momoli la le agaga faafetai tele i le mafuta mai o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou, ia aemaise foi o le tatou polokalame e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, e avatu foi malu i puega, afai foi o le a sau faafofoga, ia, i se upu po o se gagana foi ua le tautamalii i lau faafofogaaga i lenei taeao, ia, malu ave i fale i lou finagalo, e matua atu lava i ina, ia, e magalo ai foi so matou faaletonu. Ia, talitonu o le tatou taimi, ia, o faafetai lava le mafuta mai, e le gata i Samoa nei, faapea foi ia nai a tatou paaga o mafuta mai luga o upega tafailagi, ia, faafetai le mafuta mai. Ia, o feau ma galuega o le a faasaga i ai le tatou atunuu i lenei aso, ia manuia tele feau ma galuega. Ia i ai le agalelei o le Atua, puipui lo tatou soifua ma lo tatou ola, ia, ina ia tatou aulia atu foi ia gasologa o tatou polokalame faataatitia o lenei aso. Ia, afai o lea sa misia i lau matamata ia le vaili le ato ponapona i le po anapo, ia, nei le 11 taeao e mafai ona toe faasalalauina ai i luga o le laualaata. Ia, o tatou polokalame i lenei aso, ia, o le manatua lou matua i le itula e 12, ia, faagasolo atu ai i le afiafi i le tatou sulaulama, ia, mafuta mai foi le susuga ia Tapuala ma le susuga ia Koleseta. Ia, o le tatou Samoa Taugologo i le itula e 7, ia faagasolo atu ai loa laia i tatou faafiafiaga, ia, ma le tatou soalepule i le itula e 8:30 i le po a nanei, ia mafuta mai foi ia afioga i Minisita, ia le tatou polokalame masani i Aso Lulu ma Aso Faraile, ia aua le maimoa faafofoga, ia ma tatou ata tifaga i le itula e 1 i le aoauli, ia faapea foi le itula e 10 i le afiafi, ia te mafuta mai ai i luga o lau alaata. Ia, afai o le manaomia se fesoasoani i le tatou alaata, ia valaau mai 281 31, kamupani ma Matagaluega a le Malo, ia maua lava le avanoa e faasalalauina ai outou manao, ia aemaise foi o aso fanau ma maliu, afe mai i le tatou alaata, e fiafia lava e ofo atu le tauau, ia e lagolagoina ai foi ma tauave le tatou avega, ia tatou galulue faatasi, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia mai ia maua nei, ia pei ona saunoa le susuga ia Fata, se gagana ua paopapa i lenei taeao, ia e matua atu lava i ina so maua faatauvaa. Tatou toe mafuta foi i le aso a taeao, ia pe a aulia se ola ma se malosi i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia mai ia maua nei ma le tatou polokalame Talofa Samoa, manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Tofa soifua. Amen. Pantry at Faitele for some yummy ice cream. There's lots of flavors to choose from. What's your favorite? I don't know. They're all so yummy. The ice cream comes in lots of sizes. Uncle Johnny's sundaes are good for me. And my favorite, ice pop. I like the rainbow colors. Hey, they got Claudio's too. And what are for Daddy? And they're so nice, they bring it to your door. Hey, Mom, let's go to Uncle Johnny's ice cream factory. You know, they open every day. Uncle Johnny's Ice Cream, available now from the factory shop at Vaitele or at your favorite store. Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.